ini saya akan memberikan tutorial mesin jilid terbaru dari Innovatec, yaitu mesin jilid buku manual INV 50EM merek Innovatec. Jadi ini adalah mesin terbaru ya, mesin jilid upgradean dari tipe mesin yang lama, yaitu 45EM. Oke, langsung saja. Sebelum masuk tutorialnya, saya akan menjelaskan beberapa fitur yang ada di dalam mesin tersebut. Oke, untuk di sebelah kiri ini terdapat untuk tombol power atau tombol on off ya. Lalu di sebelah sini terdapat tombol milling switch, ya ini tombol cacahnya ya. Jika kita tekan maka cacahnya akan berputar. Lalu untuk di sebelahnya di sini ada tombol glue box, yaitu tombol untuk berputarnya roller pada lem ya. Kita akan coba. Di sini terdapat untuk settingan suhu panasnya ya, dan terdapat untuk indikator. Jadi ketika kita setting untuk suhu panasnya, nah seperti ini, maka indikatornya akan menyala merah. Ketika sudah mencapai panasnya, dia akan hijau. Nah seperti ini. Nah ini untuk settingan panasnya, mesin ini saya setting di angka 160 derajat ya untuk suhu panasnya. Lalu di sebelah kanan mesin bawah ini terdapat settingan ya. Di sini ada spin 2 kanan dan kiri. Di sini merupakan settingan untuk membentuk kotak atau bulat untuk hasil punggungnya ya. Jadi kita bisa lihat tandanya. Di sini ada square dan di sini ada circle. Untuk yang sebelah kanan juga sama. Di sini ada circle, di sini ada square. Jadi disesuaikan aja untuk hasil punggungnya ya. Lalu di bagian atas di sini terdapat untuk unlock cover, yaitu untuk mengatur besar kecilnya cover yang akan kita gunakan. Untuk settingannya kita bisa memutar, mengendorkan, lalu kita coba setting ya. Nah seperti ini kita bisa majukan atau kita mundurkan sesuai dengan kebutuhannya. Nah untuk yang di sebelah sini merupakan tempat cover yang nantinya penempatan covernya bisa kita sesuaikan ya. Kita masukkan bagian covernya, lalu kita bisa jepit di bagian depan seperti ini agar cover bisa terkunci ya. Untuk bagian kanan dan kiri kita kontrolnya dari settingan yang ada angkanya ini ya, jika nanti covernya lebar. Lalu di bagian sebelah kanan sendiri terdapat tuas atau handle yang nantinya membantu untuk penjepitan cover ke isi ya. Jadi seperti ini untuk mekaniknya. Kita bisa lakukannya nanti ketika finishing ya. Nah di sebelah sini terdapat tungku lem yang nantinya untuk pengelemannya ya. Jadi prosesnya dia melewati lem hasil isi. Untuk penambahan di bagian pemutarnya di sini terdapat untuk settingan tebal tipisnya lem ya. Kita nanti tinggal mengatur aja sesuai kebutuhannya. Dan jika lemnya nanti habis, untuk lemnya kita tinggal langsung tuang di bagian atasnya ya, untuk pengisian lem. Lalu di sebelah sini ada tempat cacahnya, kita bisa lihat sendiri. Untuk pergerakan cacahnya kita bisa atur, kita on kan atau kita off kan. Kita bergeser ke kiri. Nah di sini terdapat penjepit kertas yang dikontrol dengan pemutarnya. Jadi kita bisa tinggal putar untuk menjepit atau kita putar ke kiri untuk membuka penjepitnya. Nah seperti ini. Lalu di bagian atas ada bulatan merah. Di sini merupakan pegangan yang nantinya membantu untuk kita proses produksi ya. Jadi nanti kita dorong. Nah seperti ini. Lalu setelah proses produksi kita kembalikan lagi. Nah di bagian kanan atas ini terdapat tempat untuk penaruhan cover ya. Jadi nanti beberapa cover bisa kita taruh di bagian sini. Jadi nanti ketika produksi untuk prosesnya lebih memudahkan kita ya. Lalu di bagian belakang di sini terdapat untuk tempat pembuangan cacahnya ya. Jadi nanti kita bisa cek untuk berskala ya. Nanti kita bisa cek mungkin 1 bulan sekali atau 1 minggu sekali, tergantung kita untuk produksinya. Kita bisa buang untuk hasil cacahnya ya, yang turun dari bagian pencacah di bagian atas. Lalu di samping kanannya terdapat untuk colokan untuk kabel powernya, sehingga membantu untuk menyalakan mesin tersebut. Oke, sebagai tambahan untuk informasi, yaitu mesin jilid buku manual 50M ini
mempunyai kelebihan tersendiri ya dibandingkan mesin jilid buku yang sebelumnya, yaitu di bagian penjepit covernya dia lebih kuat. Lalu untuk bagian pernya dia juga lebih stabil ya. Jadi untuk pola pengepresannya dia lebih kuat dan lebih stabil. Oke, langsung saja kita akan cobakan untuk operasional mesinnya. Untuk yang pertama kita akan coba memasang untuk bagian cover. Jangan lupa untuk ke bagian cover kita pasang harus pas. Dan untuk yang di bagian depan ini harus terjepit ya agar covernya tidak bergerak. Lalu kita menuju ke bagian pengisi. Bagian isinya kita akan coba ambil, lalu kita taruh seperti ini. Kita jepit. Oke, ini harus rapat ya. Kemudian kita akan tekan untuk tombol milling cutternya. Nah, ini untuk ketentuan produksinya kita harus menyalakan bagian pencacah ketika akan produksi. Nah, setelah produksi selesai kita matikan ya. Jadi untuk milling cutternya menyala ketika kita mau proses produksi. Oke, langsung saja. Ini akan coba kita geser. Oke, pengeleman selesai. Lalu kita akan coba tutup. Nah, ini kita lakukan sekitar 10 sampai 15 detik ya, agar hasil pressnya lebih bagus. Oke, ini sudah selesai. Kita akan buka, kita majukan, lalu kita akan buka di bagian penguncinya. Oke, kita akan coba ambil hasil, lalu kita geser. Setelah itu milling cutternya akan kita matikan. Nah, ini sudah dapat kita hasilnya. Kita akan coba cek untuk hasil kotaknya. Bagus. Untuk bagian depannya juga oke, bagian belakang. Oke, nah ini untuk kualitasnya kita akan coba tunggu kering terlebih dahulu. Oke, ini sudah beberapa saat kita tunggu dingin, sudah selesai. Nah, untuk hasilnya sendiri kita bisa lihat. Untuk yang pertama-tama ini bagian kotaknya ya, kita bisa lihat untuk di bagian punggung, di bagian depannya. Nah, ini untuk yang di bagian samping sisinya. Untuk bagian depan oke hasilnya. Bagian ini juga oke ya. Jadi untuk pengaturan cover dan isi nanti kita bisa sesuaikan secara keseluruhan. Oke, kita lihat untuk bagian hasil pengelemannya. Nah, ini. Oke. Nah, untuk mengecek kualitasnya kita akan coba ambil satu lembar, lalu kita cek kekuatannya ya. Oke, kita ambil lagi yang lain. Oke, aman untuk hasilnya. Oke, demikian untuk tutorial mesin jilid buku manual INV 50EM merek Innovatek. Semoga bermanfaat untuk sobat-sobat semuanya. Tunggu video-video tutorial lainnya yang lebih asik dan menarik. Salam dari saya, sukses selalu.